Nyakomtsha oyokozela amathamsanqa apho ukhoyo. Sithi Happy New Year, siyanamkela Avalanche of Grace ngezandla ezishushu ezigcwele uthando. Sithi kungenxa kaYesu njengoba siwelile nje, singayilibali loo nto. Kungoba ungecala lethu. Uba ebengekho ngecala lethu uYesu ngesingawelanga. Neli langa lanamhlanje siyalibona ngenxa yoba ungecala lethu. Uyangqinela uPsalm 124. Uthi had it not been God who was on our side, the enemies would have swallowed us alive in 2023. Kodwa akavumanga yena. Wathi bazawela apha. Yiyo loo nto funeka simbulele ngalo lonke ixesha uYesu. Simbulele nge-gift of life, simbulele ngeecawe esikuzo, asifake kuzo kungokuthanda kwakhe. Siyibulele i-body of Christ as a whole ngoba bayasithandazela. Yiyo loo nto simileyo nje. Simile ngenxa yokukho abantu uYesu abakhethileyo ukuba mabasithandazele. Nakweyiphi imeko esikuyo asisodwanga. Yiyo loo nto kufuneka zonke iingxaki zethu sizithwalise uYesu, singazithwalisi abanye abantu ngoba nabo bayasithandazela. Sizithwalise uYesu. UIsaya 9 uyatsho kanti uthi sizelelwe umntwana kaloku, sinikwe unyana. Konke ukuthethelela kusesandleni sakhe, nguye ozawuphatha, nguye ozawulawula. Kuthiwa igama lakhe nguMangaliso, uza kwenzela imimangaliso. Uzawubona nje kwezinye izinto zisenzeka ungazazi uba zenzeke kanjani, kanti zenziwe ngummangaliso. Ithi ngumcebisi, uzawuthi xa uneengxaki kulo nyaka akucebise, awuzuba wedwa nje enentloko eshushu ebuhlungu. Uzazithatha zonke uzinike umcebisi, nguye ozazicebisa. NguThixo oligorha, emfazweni awedwanga. Thixo oligorha, uyalwa, akuzili futhi akalali, egade wena. Nantoni nesondela kuwe igadile ngoba uza kulwa. Kusonini nanini, usoloko nathi nanini nanini na masikhwaze yena nakulo nyaka. Uzasimamela, uyamamela imithandazo Yesu. Ngumthetheleli woxolo, xa unaye sosoloko unoxolo. Nayiphina noba kuvunguza umphumoya wena uzawuba noxolo ngoba unoYesu empilweni yakho. Nakulo nyaka ndisatsho ndithi impilo yakho ngeke ize ifane xa unoYesu. Soze izinto zifane, zawujika izinto empilweni yakho xa unoYesu. Khetha uYesu nakulo nyaka. Uyakuthanda noba awukholwa, hamba naye, uzawulikhulisa ukholo lwakho. Siyavuya kakhulu uYesu esigcinile waphinda wasidibanisa nakulo nyaka. Sizawukhulisana, sizakwakhana, sizawukhuthazana nakulo nyaka. Siyambulela uYesu. Enkosi.